Ho Apollon Theos esti. Ho Callistos Theos en to Olimpo esti. Tecnon tu Dios esti, kai adelphen egei. Onoma Artemis. Ho Apollon toxeutes esti. Tabele autu deina esti. Hoti kaka tois anthropois kai tois zois ferei. Ho Eros Theos esti. Gemeter autu Afrodite esti, kai ho pater autu Ares esti. Ho Eros toxeutes esti. Tabele autu kaka. Ala tonerota kai tenfilai ferei. Gedavne ente huile oikei. Aute ta dendra kai ta agria soa filei. Gedavne nymfetes Artemidos estin, kai andras ufilei. Ho Apollon blepei tabele tu erotos kai legei. Tamen bele su micra esti. Ta de bele mu megala esti. Kai gela periton belon tu erotos. Ho Eros gela, ala malargitzei. Kai velos eiston Apollona valei. Ho Apollon apo tu Olimpu tenhilen blepei. Ente hile zoa, ala tendafnen blepei. Kai zaumatzei. Ho Eros ente cardia autu esti. Ho Zeus ten ninfen filei. Ho Apollon eisten hilen katabainei. Gedavne ton Apollona filei. Aute phobonegei kai tregei. Gedavne proston potamon tregei. Ala ho Zeus tageos tregei. Gedavne megale phobonegei kai boa. Meter, bonze moi, fobonejo. Gemeter aute saquei. Gedavne eis dendron metamorphoi. Ho Apollon disdiges esti kai claiei. Ecton philon ho Zeus ton Stephanon poiei. To onomatodendro Daphne esti.